Accu yande fii Allah. En bano ngo ngeesata. Billahi. Fete. A suku tan ko mi wanno ɗo kon fof mi alaa nande ko wonɗa goɗɗo gardan. Ko ɓaawo. Oui. Oui. Naaf. On jaara. Ça va? Ça va. Hannde a retardi de. Wallahi hari embouteillage on no jooɗi ka laawol. Ok. Ko woowi kon ka? Ii, ko woowi kon. Hannde ka no jooɗi? Hannde ko 70 000. Ok. Na ɗoytana en hannde ka? Jooni mi ittani on 5 000, heddo 65 000. Ah, jooni mi jonnete hannde 80 000. Ok. Awa, albarka. Jooɗo. O wi jonni la mi yanena wona e mi neeɓuga. Eh, jooɗo non, ka duwa ka arde ka goɗɗo, an ñande ɓe minete ya jooɗo saloɗa. O wi si mi jooɗaaki ɗo no moƴƴi. Jooɗo. Eh, nena wona e mi neeɓu. Eh, a neeɓata, jooɗo, jooɗo. A wulu, a wulu ne. O wi. O wi. Jooni a itti tiggaare ma nde. Eh, ko ittan tiggaare nden, ko suumayee ni. Anndi miɗo ɓurma annde ko suumayee ni. Eh, ɓay lan. Sosiri alaa hoode hayra ko an. Astafurlah, mi lan horde. Voilà, jooni non, ay Allah waɗi en huntike jam, en taƴi en ɗum. A dogay lan woni? O, mi alaa e dogude. Jooɗo ɗo, mi kam jooɗo ɗo. Wone ɗo, wone ɗo, mi wona ɗo. Eh, an kan non goyɗa waawi wa komoojo. Parce que min ɗum na fuy no min goɗɗo wiyata ko mi komoojo, min ɗum watta lan fuy. Yo no ittu tiggaare ma nde. Astafurlah, mi ka tiggaare nde, onon annda ko leere suumayee ni. Mi anndi ko suumayee ni. Kala ko problème non, ko jemma wonde goy na ñalorma. Eh, Allahu akbar. Suumayee ko bimbi e kiikiiɗe. Ɗo ni ko joɗɗen ɗo, Allahu lanɗo no suti en. Eh, moodi, an tigirɗaa nde ka suumayee ɗo, ɗum ɗin piiji fayda a ciino jooni ka. Ɗum suumayee ɗi jooni. Ko ka sa an tigira a ciino fulun nako. Accu jama fulunno. Wii on, ko meman fii Allah, ka ko on ɗum waɗi. Min ko ñaamatee wii ɗo yo mi addan on. Na yo mi addu ɗo memon lan. Anndi min ko mi ara mi birante mi ara ɗo, mi ara mi arata ɗo. Ɗon ko sabu ɗum. Ko wonɗa wullude. Ah, mi ɗo yandi, kere a watta ɗum. Min mi haalana le bira, mi arata ga, mi haalana le. Ɓay onon ko vrai cagaaɓe, ko fii onon haalanton lan siga ɗin piiji ɗo. Cagayaagal no wonangol makko ko on tigi faalaa ko cagayaagal non. Ko cagayaagal non, ɓay min wowta siga ɗin piiji, on ndaara e lan taw fota. Anndi ko mi jonne lan mbuuɗani mi yaa fii Allah. Gorko min no maa ko mi jonne. Watta jonne lan mbuuɗani. Ko mi wi'u maa ko. En bono ngo ñersata. On alaa banndiraaɓe onon. Hey, a wawi lan haalande ɗum? Ko ɗum mi wi, mi on ñersata on. Ni, ko wonde ɗo kay, miɗo pettu wonde a sonkay ɗo gooto nanata. Ko mi faalaa ko ngar ko ɗum watta si mi. Ne, awa ñiida jone yo ko faaɗon ko, ko ɗum watta. Na ko ɓay mi ari, min on ñiila, woni suumaye, wona suumaye min, ndaare lan. Ko honno tuma mi ari ka mon ɗo mi tiggaaki. A moodi ko onon ɓuri bonde. Kere mi annda. Ini jaɓi mbuuɗandi wonde mo min mi yehi. Mi okkaali on ɗiɗo. Hey. Ɗum noon a waɗa ɓon. A tele gande fi Allah. En bono ngo ngersata. Onon hannde kadi mi artata ko mon ɗo. Woni donc. Hannde bira wiye mi arɗo, mi artata ɗo. Ɗo woni donc ko artugol ka mon ɗo. Hannde kadi mi artata ɗo. Kadi, hulata ko jam. Hulata ko ɗo wonɗa wulde. Binta. Fanki ko jam, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Fanku non wowla. Beppale ono wulde. Koto, koto, hakkunde ñalla ko jokkuɗaa ko nde balɗo, billahi. Kono mi jokki ɗo. Miɗo renti, na fii mi renta. Ko jam Binta? Ɓe ɗo ɓe noddi lan, ɓe wii lan wo mi addan ɓe ñaame. O addi ñaame toon, tawi noon ñaame toon wela. Min noon yo accu yo ya gayna haalugo ko gayni. Ko ɗum woni, ɓe wii lan wo mi addan ɓe ñaamete on, ɓe mi addi ñaamete on, ɓe forsi lan wo kamɓe wo ko maame waalo. Yee, min. Min ɗum, min ɗum ɗum. Min Allah lan wo. Yalla. Wallahi. Billahi. Fete. A suku tan ko mi wanno ɗo kon fof mi alaa nande ko wonɗa goɗɗo gardan. Ko ɓaawo ɗo jaɓaali. Laangi way kan am waɗnoɗaa ɗon hanki on no jaɓane no kaa. Ko ɗum wirante jama o yaadan on livraison. Har na livraison faala ɗon. Ɗo anndi ko faala ɗon kon. Muggude ka suumayro, onon on hulata on hersata. Onon o un mois ɗo, un mois waɗi 11 mois. Un mois taw taw wata fotogol ɗin non kadi. Tous les herson. Tous les herson wode. Binta. A muñanani. Yo won hakkunde men. Allah. O ɗo, ko tan ko cagaajo. Ni o wayi. Hay sina suumaye. Yeyi ɗum jooni. A ɗuwano noon fowtagol un mois ɗo. Yeyi, yaltane lan nder ga. Un mois a wata rewde Allah. A wata fowtaade un mois ɗo hakkunde ma Allah goɗɗo. Ani conseil ma ɗi ɗuuɗi, yaltane. Na conseil jani ɗuuɗi. An kadi hulu hersa. Ko joni waddirɗa ɗum ɗo? Ko 70. Mi yoɓay, mi yoɓay. May waɗa retrait. Si tawi an a ronki fowtagol o un mois ɗo, a waɗi 11 mois. Ñande o ñande ko debbo goo, debbo goo, debbo goo. A waɗa ɗo changement, goɗɗo alaa haalde. Har non ɓe wiɗa wo ɓe jonne lan. Mi jonnete, mi jonnete, mi jonnete. Ay ka, golle makko ɗe, ko mo yiɗi mbuuɗi haa soodida. Ko ni ɗaymi toon mbuuɗi, ɓaade alaa haalde mbuuɗi, ko ni ɗaymi Awa, weeɓay jooni ɓay tawi an ɓe weeɓata mbuɗɗi. Yata ɓelane ga ko kaan ɗon ɗo. Dakkali ɗi. Ngari wiye. Kamera on betteri. Ɓe dañi ɓe yennude.